A mbok e sai, me yoña sai, sai mbok. Meñ me yé mbombok masoki ma njame i ndap kôkô i ba nsébél le soñ i sôm i timba. I ngéda kôba to ngéda kwañ, man Basaa a bé bé a mbam moo. Man Basaa a bé bé a mbam moo. A bé le ba le jam to le nkwel i nlémél man Basaa, Man Basaa a bé a neebe le eeoo eeoo ibale a yé munlôm, ndi ibale a yé muda a bé a hem hilélé wolololololo ndi man Basaa a bé bé a mbam moo. Ingéda bakana ba jôp i loñ Basaa ndi man Basaa a bôdôl bam moo. Bakana bok i lo, man Basaa a bééna moo ndi a bé bé a ngwélél mo inyu bam mo. Inyuki man Basaa a bé bé a, a mbam moo? Inyule hala a la nona libua. Inyule hégél i yé ba nsébél yo le hihô. Hégél i yé ba nsébél yo le hihô. I hégél dini, liyôgbe jé li nôôga we mut binam nyen a yé bam moo. Jon ngéda i nuga, ngéda hégél ni i nyôgbe, u nla hoñol le mut binam nyen a yé bam moo. I hégél ni i nona libua, i nona libua, jon basôgôsôgô ba bé ba nkal le bam moo i hihô, bam moo i hihô. Jon i ngéda bôt ba yé i ti, di ba mbam moo, lelaa u nla bagal to mut binam nyen a yé bam moo, tole hihô hoñ hi yé yogbe, hi yé himil? U nla bé bagal. Inyule mayogbe ma, ba mpôôna, ba nôôga i nlélém. Nlélém kii man Basaa a bé bé a neebe i nsébla juu. Inyule ni juu ngéda ba nsébél we, U nla bé yi to mut binam nyen a yé sib we, tole nkugi woñ yé sib we. Bo ngi-yi a nkwéha nkaa, ngi-yi a nkwéha nkaa. A mbok e sai, me yoña sai, sai i mbok.